Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Alia Maulida Putri. Saya adalah penderita sakit asma atau sesak napas sejak 4 SD. Sebelumnya saya pernah berobat kemana-mana dan mengkonsumsi banyak obat tapi tidak ada perubahan. Alhamdulillah, setelah dikenalkan oleh Pak Abdul dengan produk Siok ini, saya memakai ini selama 3 hari. Alhamdulillah banyak perubahan. Batuk sudah tidak ada, asma juga alhamdulillah sudah mereda, sudah tidak pernah kambuh lagi. Daya tahan tubuh saya juga semakin kuat, tidak mudah capek juga. Kalian yang punya penyakit apa saja boleh memakai Siok. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.